IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Badok Mayor Virgilio Calahate ang nakasagana da kadagiti didigra ang mabalin at sumangbay iti lugar tayo. Kunana nga iti pa nagtutudo ket nakasagana dagiti equipment ken dagiti remit apang rescue kas bilang man ada dagiti mabalin to ang ma-rescue. Iswanan na kita kan kanayon inteyo kung waspasyar kadigiti luglugar kas inteyo araramidan kita no agpasyar kami kadigiti eskwela isabay mi payen nga kitaan digiti dadto mapay nga nakalugaran tayo nga dapat nga may sagana nang nangruna dagiti rason nga paggapuan iti pan nakalayos digiti luglugar tayo. Kita since nga nang tugaw tayo dahito iti may sakal iti pupukusan tayo digiti pa waterways nga namnamaan tayo nga kan nakita tayo nga pagplagan digiti danom no kasjay apong panagtutudo. Iti sugapuna nga enrugi tayo iti barangay Lacuben and Canaan kadayto ngamin iti Catch Basin ti danom no kastoy nga panagtutudo. Ta amin nga danom agapo iti Dumaya ken agapo iti parte na iti pinili bagsak na amin ken Lacuben and Canaan. Kabayatan na inayon ti mayor ang nakasagana pwede dagiti evacuation centers nga isu ti mabalinto a pagbakwitan dagiti umili ti Badok Karaman dagiti Badjaw. Yes, pudnula unideta isut gapo na nga nakatutok tayo pay kadigay evacuation center tayo nga isu pa iti improve tayo tata. Kinagpesonan na kita by next week ikabil tayo dito dakkel nga electric pan ijay tapno saan mat nga napudot ano kasjay nga tiempo iti panagtutudo kasi oray no evacuation center ko na tayo ket oray pay no panagtutudo napudot lat ngamin no adu ti tao so ikatayo iti dakkel nga siling ten na tapno ti kasta ket nalamiis di jaunod na. Iti agdama ket manarimaan ti panagtraining dagiti first responders wenno dagiti barangay officials tapno rikas ket alisto iti panangisalbarda kadagiti kaelyanda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.